КъистагӀа хӀинца сигарет оза мегий? Сигарет озар хьарам ду, тонка ду эцу чохь дерг, никотин ду эцу чохь дерг, стагана могушалле зе деш хӀума ду эцу чохь дерг. لا ضرر ولا ضرار, хьайна а зе ма де, уллерчунна а зе ма де аьлла, сигарет тӀе ю, тонка чу диллина, я анаша чу йиллина, зе деш долу суьйли, корта волу суьйли, сигарет олу. Ткъа къист хӀун ю? Къист долу хӀинца олуш цхьа буц ю, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дарба дийна, и пехкан дарба ю, и кийран дарба ю, и коьртан дарба ю, цуьнан кӀур хьуна ахьа кийра бахийчи, ца бахийчи, иза кхин юккъехь бахийчи, хаа а ца ло, и чувствовать ца ло, ца бо, и цӀена кӀур бохуш. Цундела, я ас кӀур сигарет санна хьарчаьргина шен тӀе мара а бевлла, хьажа бохуш кӀур хьарчу меттахь чу ийзчи, вуьшта хьо Ӏаччохь кӀур хетчи, цунна цхьа а хьарам дан йиш яц. ШариӀатехь зе долуш и сигарет тӀе яра аьлла, и сигарет хьарам яра, тонка ду, никотин ду, цо зависимость включить дер ду, цо даьхни исраф до дер ду, цо зе до дер ду, лоьраш наказан до дер ду. ТӀаккха къисто зе ца до, зене яц иза, иза дарбане ю, иза дика хӀума ю. Делахь шен сигарет озаре некъ хир вай, сигарет санна царна тойниг уьш велахь, цунах шен и некъ хилар кхоьруш волу дерг, хечке парагоз доккха иштта хилла шен чу дӀа а яьккхина, цӀе а латийна, и чавук чохь кӀур хӀоттийчхьана. Цундела къист хьаьжцӀа тӀе озар, цуьнан кӀур бар хьарам ду аьлла йиш яц. Хьарам ду аьлла йиш яц, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, хастийна ду. Цундела шен дарбан декъан дика ю къист. Къист ю, юха чу йо, ислам дика ю. Просто оза аьтта йолу сигарет чу иштта дӀа а яьккхина, чу яьккхина цхьаболчара. Иза аса кхерабелла сигарет озар дуьйцу, иза дуьйцу сигарет озар, тонка озар бу. Баса сигарет олу, нохчо дуьйцу олу. Ахьа и муштук чу яьккхина доьши, ахьа и курдичу яьккхина доьши, ахьа тонка Ӏадина, иза хьарам ду. ХӀунда ду и тонка? Цо зе до дела. Цундела аьлла.